Allez, Il rigole, Brian. J'aime bien ma Brian comme ça. non, frérot, non. Mais laisse-le à sa façon. Mais laisse-le à sa façon. Non, sois non. Laisse-le, je connais pas encore assez. Alors, parce que ça prend de plus de tête. J'en manque de ce mec. Je suis vraiment éteint d'amour. Mais non, laisse-le. Je vais Brian. Non, je vais dormir. Non, arrête. Anto. Laisse-le. Vas-y, moi je vais dormir. Ah, non. Ouais, j'ai mangé. Et j'ai mangé ce midi, j'ai pas encore mangé ce soir. J'ai rien dit, moi. Oh ma couille, bouge ton cul. Normalement pizza ça. Tiens, vas-y, tu peux aller faire la pizza s'il te plaît. Non, laisse tu veux. Tu veux pas une pizza parce qu'il y a plusieurs choix de pizza, moi. Je suis arrivé. Bon, parce que j'ai oublié de te le dire, mon cœur. C'est quoi la pizza que tu veux? Je bouille, chèvre. On fait la chorizo. Non, la royale. Ok, mais je sais pas ce que c'est. La royale, c'est celle-là. Regarde. En fait, quand tu vois un R-O-Y-A-L-E, Ouais. ça s'appelle royal. D'accord. Ça, C-H-O-R-I-Z-O, Ouais. chorizo. Chorizo, d'accord, ok. Et là, C-H-E-V-R-E, chèvre. Chef, d'accord, ok. D'accord? Ok, chef. Alors, je te fais celle-là. Je te prends juste sur le club, après moi je vais me dormir, voilà. Pourquoi? Moi je fais une soirée, tu joues à la console, frère, j'aime pas, ouais. On est là, on s'ambiance tous ensemble. Oh. On est là, on s'ambiance tous. Moi j'étais bien parti, de fou. Mais oui, on va vite arriver au 20. Moi, t'inquiète pas. Non, je passe pour un trou du cul, j'ai dit à Jardin de bien s'ambiancer avec nous, machin, non. Je lui change les idées parce que moi, ce me sent papa, vas-y, ça c'est ses problèmes, mais frère, maintenant je vais tout seul m'ambiancer avec lui, flemme, moi. Voilà, je vais... Oh, c'est bon, c'est rien. Hein. Putain. Moi j'ai rangé ma console exprès, moi aussi j'aurais pu geeker en fait. J'ai rangé tout exprès. Et bah, geek, qu'est-ce qu'on. Oh, mais toi, la place aussi, c'est le jeu que je voulais depuis longtemps. Tout à l'heure, c'est du quoi dans la voiture? On fait une soirée tranquille, on y joue demain.
Ouais, dans ce cas-là, au final, il fallait pas faire de soirée, ouais. On aurait dû rester à jouer à la console, c'est tout. Voilà, j'étais en train de m'ambiancer, j'étais calme, voilà, frère. J'étais posé. Moi, je vais me faire chier comme un con. Voilà, je vais péter mon téléphone tellement je le sais. Voilà, frère. Pour une fois, je m'ambiance tout. Voilà, je pense pas à autre chose, je pense à rien. Voilà, maintenant, je vais me retrouver tout seul comme un fils de pute. Reste calme, c'est pas grave, voilà. J'ai l'habitude de toute façon. Oh là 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 là, c'est pour passer une soirée de merde comme ça, autant que Mais je viens, reprenne y'a mes... pas sur la merde, frère, moi je m'ambiançais, j'ai. Non mais autant que je reprenne mes valises et puis que je me Et corse. puis tu joues à la console aussi. On fait une soirée, frère, pour jouer à la console, gros. Ouais bon allez, moi je vais refaire mes valises et puis je me corse. Ça sert à rien du tout, n'importe quoi. Ouais, je t'ai jamais un chien, moi. Tout le temps, je suis avec toi, frère. Voilà, là, je suis tout seul comme un trou du cul, voilà. J'ai fini mon prendre la tête là. C'est quand c'est bon. J'ai pété mes dents. Bon, bah là, je les ai pétés. Oh, là. 100 fois t'es. Donc là, Zerma Jardin, il va venir, je vais m'ambiancer que avec lui. Voilà. Frère, on fait une soirée, frère. Oh là là. Non, mais comprends que j'ai le seum aussi. Ah vas-y, tu sais quoi le 31, il y aura rien du tout. Non, mais comprends. Non mais c'est bon, Anto, je vais pas m'engueuler avec toi le 31, il y aura rien du tout. La platine, les enceintes et tout, demain, je reprends le 307, je vais tout revendre. Allez hop. C'est toi qui comprends pas. Moi, je suis pas en train de m'engueuler, frère. C'est juste que j'ai le seum, comprends-moi. On fait une soirée, tout se passe bien, d'un coup, hop, tu vas jouer à la console. C'est ça que. Ok, donc j'ai pas le droit de jouer à la console. C'est Bah, pas allez. ce que je te dis, frère. Allez hop, je l'éteins et puis On voilà. s'est dit quoi tout à l'heure? Allez, éteins la console. Et Tout à voilà. l'heure, on s'est dit quoi? Hop. Ce soir, on fait une soirée, t'achètes le jeu demain. Tu l'achètes, d'accord? Voilà, tout est éteint. Mais non, mais. Si tu prends tout mal aussi. On est adultes, on peut discuter, non? Wesh, on est des frères. Moi, je suis pas en train de t'embrouiller, je m'embrouille pas, c'est juste que j'ai le seum. On écoute du son, on est là, tu mixes tout, tu nous ambiances, puis d'un coup, tu vas jouer à la console. Wesh, y'a plus d'ambiance, tout le monde se fait chier, là. Moi, vas-y, moi les gens, bonne nuit, je quitterai l'œil.